tonton nang don non tiho ni roi pen ni jang ana thuke do arat chung pik lo ho ni dung ni rai along do don tharo lake rong man pi rong par pi ta apla pen do thulang lum sajar pen sarucha son suri ake sung ang bong sido latu maphan ke sung pen pajok nang po halatung ta sukar biaso ta sangtang aso ang bong sido santang alam ajutang ke chan o ajoklo santang alam si rim chihung dum ronglo tok bor kacharle athaita kadure thepiklo asu santang ahemsi bidung thailo hithi borwata ave halabang suahawa kabe sumpik khangjanglo se kachilang ahemke bujok lotlo doai daru amen anta arjulong lesi do pirtheala kachini dun buke bujok lotlo tok bor kacharle atimta avesi kijui pathironglo nidung nirai parai arat kisung alamo tumu suasong si nang mandetlo sarti pen tanglong leatum aphan kejo thanda kroing tungte ojibonjo sita ni amreng aroi nidung nirai arat kisung chini pamelo thi anglote nidung nirai nanghanjo nanghang hai po non puta krinal kep century ahut ason si do la tuma phan ni jinsu ong ti ho sita ni amrenga roi ke jinsu jong chotlo thangta rak thek thesi mekri palang li ham chotlo ni ning duk ong lo ti ho la si o karbi si im puatum ho ni thak don nang don non ti ho ni amrenga roi si ki juala